Oke, selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama Nopis. Ya. Kali ini kita sedang menyaksikan acara manta'da. Dari cucu-cucu. Ya, manta'da berarti memberi makan kepada leluhur. Ya, kepada leluhur dan ini acara manta'da dalam rangka pemindahan tongkonan. Iya. Tongkonan Tondok. To Bendan. To Bendan. Belum dah. Makan apa sana te? Apa sana te pangan te? Pangan to dolo te. Pangan dipatorro mato. Iya. Apa dipatorro tu? Iya. Iya. Sama dipatorro to. Dapat itu ni bai namanya jalan misa. Iya. Oke, kita dengarkan dulu penjelasan dari salah satu. Aduh, kurang menjelaskan dulu, Ambe'. Oke, si Simon Sulami Tongko. Silato. Oke, silakan jelaskan dulu. Jadi ini acara ini sekarang dilaksanakan namanya ma'ta'da. Ma'ta'da, jadi dimulai dari ma'kareren. Itu satu hari ma'kareren, kemudian hari berikutnya namanya ma'pabali. Itu sudah dilaksanakan dua-duanya. Sekarang ketiga ma'ta'da. Ini acara adat ma'palele tongkonan, banua tongkonan di lokasi yang lain yang keluarga sudah sepakati untuk membangun rumah tongkonan yang agak besar, karena lokasi lama sudah tidak memungkinkan kalau bangun rumah tongkonan yang agak besar, karena tongkonan dulu itu kecil-kecil, hanya 3 kali 4 meter. Jadi di sini dulu memang memungkinkan, dan sekarang mau dibangun agak besar, jadi tidak memungkinkan lagi, sehingga dipindahkan di lokasi lain yang sudah disepakati oleh keluarga bati'na tongkonan. Nah, inilah tahapan acara ma'palele tongkonan itu, mulai dari pertama tadi ma'kareren, kemudian ma'pabali, dan ini hari ma'ta'da itu. Ya, itulah yang saya bisa jelaskan sehubungan dengan acara ini. Kurre sumanga'. Ya. Dekat juga dari lokasi sini, ya. Ya. Sebelah timur dari lokasi ini. Di pinggir jalan di sebelah timur. Iya. Ya, dalam rangka ma'ta'da ini apa-apa saja yang disajikan itu? Ada seekor babi, kemudian beras dibuat disanga ma'katupa', kemudian ma'belundak, ma'katupa', ma'belundak, dan juga ma'nasu bo'bo' pulu'. Jenis beras. Jenis beras yang, ya, pare kasalle, pare to', dan pare pulu'. Pare tedong. Pare tedong, iya. Ada, ada. Untuk kita ada, ada. Kita, oh, iya. Iya, saya kira itu yang dapat saya jelaskan, ya. Pare kasalle, tedong, pare to', tu penting. Pare to', na pare kasalle. Iya. Pare tedong. Pare tedong. Iya. Oh, gitu. Oke, rumah cakar BPPN. Jatuh Pong Egar. Wawancara Yompit. Entar ka Pong Egar tu. Enggak. Entar. Apa ada mo? Tonga male. Tonga mo Pak jelas ko. Oke, bagaimana, Opa? Oke, selamat ya. Alhamdulillah sehat. Sehat-sehat kalau tidak sakit. Ius Palebangan, salama' lako solaki. Ya. Oke. Yang gembira, hati gembira. Iya. Di sini ada rumpun keluarga yang sedang persiapan masakan. Mau minum-minum. Ada kopinya. Kita bisa ma'balundak, ma'katupa'. Oke. Apa sanganna te ma'nasu ki? Ma'nasu. Iya, ma'nasu. Ini namanya ma'nasu. Kita memasak nasi dalam belanga tanah. Belanga dari tanah liat. Oh, kurin to dolo. Kurin litak. Kurin litak. Jadi, karena rumah tongkonan ini mau dipindahkan, berarti, Apa sanganna to dolo le apa? Di mana rumah ini dulu ditempati oleh leluhur-leluhur dari keluarga, leluhur kami. Jadi, pada saat ini sebelum pemindahan dilaksanakan, kita harus memberi sesaji kepada para leluhur. Artinya memberikan, memanggil leluhur. Jadi kita tetap menghargai orang-orang yang sudah mendahului kita. Ya, dan suatu kebiasaan di Toraja atau tradisi Toraja adalah manta'da. Nah, ini ritual penghargaan kepada leluhur kita yang sudah mendahului kita dan sudah melahirkan generasi ini, sehingga generasi ini ada sekarang ini. Di luar kita salah lalu. Tae' pa. Tae' waktu pakawin ni, di siar kita pakawin. Tae' na pakawin. Tae' na kawin puang na nomor gola kawin. Tae' na kawin puang nomor kawin puang na. Tae'. Karangan na tanda rara buku na dembang. Marian ruku tanda. Jadi, nanti kalau ini masak baru babinya dipotong deh. Yo, nanti sih. Baru sarana-sarananya ini. Kenapa cuma satu dapurnya? Oh, dua ji dapur tapi. Ikannya apa tuh daripada dapur, pernah makan. Ah, sara era ibi apa? Tete pira pindin kubaden nenek dau kite. Maya bongi pia dau kite. Makarerian ikan dek mai. Oh, makarerian. Iya. Solo' pi allo ceritanya. Tae' iya na di anu kita tina solo' allo. Oh, jadi makareri pia kusama di makan siang. Enda. Bukan makan siang. Jadi masaram, kumandiki dolo teman di rampo le. Iyo, kumandiki jolo banuanta dolo. Waktu takalam kumandiki te dokin na. Ini tu lembang ayong na, te. Sana mana tu lembang. Ah, berapa babinya? Oh, babinya itu. Ah, ini babinya masih tidur di dalam karung. Masih tidur. Coba kasih bangun-bangun. Mau biar pogegar, mari ke mentanan. Apa mi, Pak De? Oh, miss call li. Oke, terus aku suruh malu dulu, ini di kadit dulu. Mereka tu istana te, Bang Mei. Nah, ini kita di tondok ini. Nah, jadi di sini lokasi tongkonan dulu dan akan dipindahkan ke di situ, mungkin ada 100 meter akan dipindahkan. Wah, ini Bang Egar di sana. Ini tongkonan Tondok di Tongko. Nah, ini rumahnya Neng apa? Pongeri. Nah. Kamu apa? Oh, di sini ada Pong Karito. Oke, semakin ganteng Pong Karito. Weh, botaknya juga semakin tumbuh. Semakin besar. Bagaimana, Pong Egar? Weh, halo. Halo, Pong Egar. Halo, guys. Bagaimana kareba, Pong Egar? Weh, kareba melo. Oke, apakah yang sementara dikerjakan ini? Sementara untuk menunggu-nunggu ada acara ini, apa, ma'ta'da. Ma'ta'da. Ya. Oke, Pong Egar. Cewek-cewek yang, ya, betul sekali. Yang melirik. Ya, oke. Oh, bosku liu itu Pong Egar. Oke, Silas Tin. Oke. Oke, ya, Tirit. Ya, itu ya preman, ini preman di Tongko te. Wah. Anu itu lagu ganggu-ganggu loko dulu. Ya, dolo. Jadi dia yang punya toko sebagian ini. Nah, jadi kalau ada tuan tanah, orang datang mau ngecek di sini harus lapor sama Pong Egar dulu. Ini anunya Tongko. Apa itu? Bubunna Tongko. Oh, bubunna Tongko tuh. Iya. Bubun asli. Oh, tapi dia dari sumbernya itu dari hujan, Le. Sumbernya dari hujan. Bubun batu. Ini parenge dari Lampio ini. Ya, datang dari pasang, dari apa, dari Lempangan. Dari Lempangan datang, ma'ta'da, ta'da ite tongkonan Lombok. Tongkonan Tongko, tangia Lombok, tongkonan Tondok. Tondok. Ah, salah kan. Bendan. Ya, orang berdiri. Bersama Pong One. Nah. Umbar di tongkonan tu bisa nih, te. Umbar di tongkonan tu kan. Iya, mai te. Oh, iya, tolo te tongkonan tenan. Oh, iya, tongkonan tenan le. Iya. Oh, taniari te. Pasampang ya, to. Pasampang te, Yong. Oh. Oh, jadi dulu ada tongkonan di situ, di dalam Tok Cokla. Iya. Oh, salah anu mikir lah. Oh, jadi mau dipindahkan kembali oleh Palele to? Di sebelah timur. Sebelah timur dari jalan raya. Raya. Iya, dulu ya. Iya. Oh. Jadi dana tongkonan To Bendan le. To Bendan. Tongkonan Tondok To Bendan. Tongkonan Tondok. Ini to lan tongkonan Ba tongkonan lan. Lombok To Sumanduk. Mbana to. Dempa tongkonan lan tu. Iya. Mabulo pale tongkonan to nande lu le. Padolawan nasang. Ya to lan mana nai lantin de. Oh, jadi sudah. Jadi tinggal sudah ditempati rumput ya. Ah, sementara mau dibangun juga. Oh, mau dibangun kembali. Iya, iya, tahu. Berarti di sini ramai juga dulu di sini. Banyak tongkonannya nenek di sini. Di tahun-tahun 80-an. Tahun pira ketemu to? Tahun 2, tahun 2. Tahun 2. Oke, Yok Foret. Wah, terima kasih bintangnya. Kurre sumanga'. Wah, ini Pak Kapten sudah kirim bintang ini. Wah. Jadi saya lomba. Oke, terima kasih banyak Pak Kapten. Bintang-bintangnya sudah terbang-terbang. Ya. Ma'kurung raka lan te. Pomeng, ma'kurung duka ke pomeng. Nia te. Wah, na kosong mo kela. Ah, na misa lalo mora. Ah, na bosi mo talo mar kunai. Hah? Kenapa telurnya tinggal satu? Ah, tinggal satu ekor. Banyak kutu ayam, banyak kutu ayam rupanya. Terbang-terbang mi. Betul itu, walau bebas deh, wih, kutu manuk yo. Siram dolo. Aku sapa-sapa taman na. Tinde kutu manuk kunan. Wah, kutu manuk pomai jahat-jahat ini. Enggak dari sana tuh. Kecil. Kecil. Dan anak tuh. Anak apa, Mei? Rigel. Oke, anak-anak Rigel Suwarno. Bersama Joy. Bersama Joy, Joy. Joy Pasampang. Nah, ini rumahnya Nek Oga. Nah. Tae' namate te pulu manuk ke. Di mana mau rono ya. Oke, Endang Restorina, Elsio, ya, Endang Estorina sudah hadir. Endang Estorina. Oh, boleh, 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 boleh. Weh. Weh, mandung Filipin lante. Oke. Aduh, inilah induknya, Mei. Induknya, Mei. Iya. Induknya, Mei. Oke, masuk Kim. Balik tau ini rasa lu tau, weh, ini baru amo ini. Iya. Ai, tiri, kutuman kuna pomi. Ah, dauri kamu miwi le. Ambai kutuman. Oke, lo ada, lo, ya, atau talo manuk lo pertama. Talo manuk. Iya. Talo manuk kumbana nai. Tampak anak udah nangis orang na. Makan anak atau kile. Oh, tonto, anu, iya. Pemain to. Pemain to, to tapi udah. Masa iya? Weh. Oke. Sementara galang-galangan. Oke, Endang Estaurina, salam sama Mak Mei. Ade, Mak Mei, salam na Endang Estaurina. Oh, adik, adik. Iya. Ada ipar. Ada Endang Estaurina dari. Oh, saya kira Endang. Spill dulu Mak Densa. Ada bersama Mak Densa. Oh, Mak Densa di sana. Umban to sama Mak Densa to. Tidak ada Mak Densa. Oh, tae' Mak Densa saya. Dera kade Mak Densa itu lu. Heeh. Oke, Joy. Spill dulu mamanya Loli. Mana kau mamanya Loli? Mana Mak Loli? Weh. Ada penggemar. Wah, ada penggemarnya Mak Loli di sini. Kemarin Mak Loli. Oke, spill dulu Joy. Mana spill dulu Joy? Oh. Oke, sekarang akan membuat alangan atau tempat memanggang babi. Nah, ini alangan. Umbar kita udah sangki anu rito nako mama-mama kutu manuk. Naku kutu manuk limangku na tae' na mama. Male wangi mikir kedo. To mama kutu manukan. Oh, sapu bai. Oh ya. Oh, tak apa lagi tu. Si Bira lagi raga. 12 misa macam. Na pirang macam te? 12 misa macam. Na kuanna manggaraga. Dua macam ini berasnya. Kita mau minum dan pira lau. Kayaknya na cara mari cerita lah. Iya, na kita ngadisa deh. Ditambai to cewek-cewek ne, ini apa ke anu ke. Weh, bar kita pi ini tu dalam desa melada e. Nah, ini dalam pokok kian kita ini. Iya. Saba' anangan te mela. Inang lana angkaran ni tau tua da ala. Iya, jadi ini akan terus, akan terus dilestarikan sampai kapan pun, karena ini adalah tradisi. Jadi yang muda-muda harap belajar cara membuat katupa, cara membuat melundak, cara. Iya, di mana itu, di kampung apa? Oke, Ruben Bangla. Ini di Kampung Tongko. Tongko Sangalla. Tongkonan Tondok di Tongko. Ini te tu bisa tongkonan lah ini te. Oh. Nang batu-batunna. Oh. Bada do, ya tu do. Todo bala batu do. Iya, ya bangsa melangan to. Kan bala batu melang te. Bala batu, berarti ini betul turun dah le. Iya. Ini betul tu banua. Iya, ye, ye, nang do sia me banua. Oh, do iya bala batu banua. Iya. Oh, ini te. Dong to loko do misalnya tapi ya tu banua do to loko to nang. Digaragai bala batu na digaragai duka do da'dua tongkonan. Oh, da'dua tongkonan. Do te bala batu sola to do ko tongkonan duka do to. Ya tu ceritanya. Ya te tongkon, yanna den mate na tattala dibadong dipadoki. Yanna la dibadong yongki bala batu. Ta' na sembarang to. Jadi yanna den da'dua ri tedong dibengki do dipadoki. Dipado, do to loko. Iya, do to loko gitu. Oh, jadi ada dua, ada dua, iya. Kasta. Iya. Ya, jadi kalau katanya kalau acaranya besar, ini yang banyak kerbau diadakan upacara adat di Tongkonan Bala Batu. Kalau acaranya kecil artinya, iya, si dua kerbau dilaksanakan di Toloko katanya. Oh. Begitu. Oh. Iya, di sana Toloko. Toloko. Nah, inda siapa tidak tobe nan te to? Tae' tandai le. Tobendan. Tongkonan Tobendan. Tidak terpenuhi. Kemudian kedua, merugikan negara atau daerah. Anggaran yang digunakan DPRD ini yang 40 juta itu anggarannya sendiri, bukan anggaran pembangunan, bukan anggaran proyek, bukan anggaran sosial kemasyarakatan. Jadi anggarannya sendiri, jadi tidak merugikan negara atau daerah. Kedua unsur tidak terpenuhi. Yang ketiga, memperkaya diri sendiri atau orang lain. Kita berhitung, Pak Hakim. Oke, Yohanes, selamat hari Minggu semua. Oke, selamat hari Minggu. 40 juta. Anu, mau tahu ini dalam. Oh, berapa ada? Berapa itu? Oh. Oke, kalian. Ya, oh, Pak. Ada WA tamu tu, WA. Iya. Mana modere bukul dino semua itu tu pem. 082 ya? Salah. Apa dulu? 082. Ano, repong. 082. Oh, saya ri, kiringan pi apa ante saudaramu ini masa. Modere molino na si bang peto tu pena we. 370. Pani Pak Ones na benda apa putu putu anu. Kapatong. Atau Lembang sama. Iya, iya. Ada ini bang, udah. Nama kesayangan. Oke. HP Legend to di kwa. Tae' mo tu ala. Tae' mo tu pulsa dipake ma-SMS. Mana lancar waktu live inde dikua. Oh, nani bos siapa? Ya. Iyo. Iyo, ini na tondok. Tae' pa. Iko rimpa atau biasa rimpa ki. Wah. Ada aku rumah deh, kayak pome itu. Oh, tae' pa. Mali karena alangan ning deh. Barka tu ponge karena ada aku rumah aku tuh kayak itu, Pak. Iya, iya, iya. Iya, iya. Jadi ini namanya alangan atau apa, sampai sini sana ke alangan tuh? Dapur. Iya, ini palang untuk pembakaran babi dan lemang. Ada kali lemang dibikin nanti? Belundak, oke, belundak sama ketupat. Ketupat yang berputar-putar. Iya. You understand? Understood. Oh, understood. Ya. Alanna apa, alan alo pasang dong kita kapurung kan. Oke. Karena ini kapurung. Apa na? Makarena ditamani kumani dok ini tela. Kota apa? Ya, mir to lan pokada mir. Oh, Nenek Imong. Bisa kami cerita tu selo nenek ente? Ah, bisa. Bisa raka? Bisa. Anda na ada, Bang. Depa, ma'tuam kan dolo. Apa kamu? Iya, iya. Oh, puna pidol sini ku, ba, sini kita. Iya, Pak, makanya pidol tu politik. Apa ya. Mau lah. Tak mau kira lagi ya. Ah, salah, salah. Berkese ko mga anu na. Nah, ya, tugas mi perang ini na, mau na itu ini na to. Iya. Air balla. Oke, air balla. Susu raka tu. Air balla, air nasi. Air bela. Air bela. Air bela. Iya, air taji. Air nasi. Taji apa? Bui balla, bui balla. Beda bahasa Indonesia tu air nasi. Air taji. Bedanya. Ya, air penindikan. Air penindikan, uang patidikan, iya. Air balla, woi. Pantidikan. Air bela. Woi balla malute di sa'bu. Oh, dikeruk-keruk, mereka tuh. Oke, lagi bro, lole. Saya tadi apa bahan li Pak tipe-tipe ente ke. Ya. Belum share ke bu coklat ini lu. Ah, ini kelemahannya coklat di Toraja ini begini. Tidak jadi-jadi ini. Rusak. Nah, kalau buah kakao di sini rusak. Bosi. Ini terbosi. Nah, ini masih bagus, tapi lama-lama ini rusak juga. Nah, ini tidak jadi-jadi di sini. Sini selalu gagal panen. Mana itu? Iyo, pokoknya memang itu lagi jelaskan. Apa mau? Oh, nenek. Oh, iya. Garonto'na le. Iya, garonto'na, tapi ike. Jadi iya tu, ya, pabendan tongkonan pertama inde te disanga tongkonan tondok, to bendan ada' lan di tongko, iyamotu Puang Bilondo, anakna Puang Tomasa. sibali Puang Tumba Bilondo, sibali sampu pisan. Sorry, ya. Dopa, kutolei. Jadi, Puang Bilondo, anakna Puang Tomasa, malempo baine Puang Tumba Torante, sampu pisa'na, anakna Puang Toarasan. Na pabendanni tu tongkonan inde te disanga tongkonan To Bendan. Ma'dadian bati'mi, iatu soran kutandai ma'dadian bati' tallu, disanga Puang Bilondo-londo, sibali Puang Do'ladi lan mai Simbuang Marintang, natorroi tongkonan To Bendan, tongkonan ambe'na. Na Puang Palinggi male sibali Tumba Sandalopak io Sarapung, na misa'pa disanga Puang Pabanu, malempo baine Puang Lai Timban da Kali'ba Sibunuan, na dadi tu anakna a'pa' damai disanga Tandirerung, Tumba Tandirerung, Puang Kandusu, na tae' kukilai ta misa', ada ampat itu anaknya Pabanu damai Kali'ba Sibunuan. Kupatarru' itu Puang Bilondo-londo, ntorroi tongkonan tondok, sibali Puang Do'ladi lan mai Simbuang. Dadimi anakna misa' disanga Puang Buttu. Puang Buttu male ke baine tama tongkonan Kendenan Kambisa, na dadi tu anakna lan tallu, disanga Puang Paballangan, male rokko Tondon Nanggala, nene'na sia rate Salurante yong lu, dan mintu' to mai siponene' yong lu, apa iato na yongmo Tondon, nasondai tau yong Tondon tu sanganna Puang Paballangan, nakua disanga Puang Pasa' Pangan. Susi to tu kuranginna. Iatu siunu'na anakna Puang Buttu lan Kendenan pa, disanga Puang Lolok Langi', torro lan Kambisa. Lan tongkonan Bone Kambisa, tu Lolok Langi'. Na misa'pa disanga Puang Tomare, iamo sule lan mai, pobaine Tumba Tombang, pabendan tongkonan Tombang Lempuyang. Na dadi anakna misa' disanga Lai Asi, iatonna ditumba'mo disanga Tumba Arun. Napobaine Kala' Tasik, na dadi tu anakna Lai Asi ba'tu Tumba Arun sola Kala' Tasik, a'pa' iamotu Bunga Padang, Pasampang, Tangdiabang, na Karusisi. A'pa' to. Jadi, ko untuk sementara anggenna to bisa kuosso' sia lako kaleku pa ko anggenna mo dolo to. Saya kira itu. Itulah suara nenek yang saya dengarkan, yang saya tahu, katakanlah begitu, untuk tongkonan tondok To Bendan inde te. Pada mo to, kurre sumanga'. Oke, terima kasih. Oke, Ludia Rombe, apa kabar Pak Simon Sura? Oh, iya. Oke, Ludia Rombe. Iya, Ludia Rombe. Iya, anak. Bainena anu sambai mi bebo. Rore. Oh, nenek abang kalau kota abang lo mi piuru, piuru. Pongeris te ku siampa kota abang orang pun nenek mungkin lah. Oh, iya. Iya. Oh. Iya. Sehat-sehat to apa to kita? Iya, sehat-sehat to pale. Ya. Wah, bagaimana Pong Egar? Oh. Pamale mai sidi' dolo. Oh, dempa. Iyo, dempa. Jadi iatu bainena Puang Buttu da tongkonan Kendenan Kambisa disanga Tumba Anggo. Anakna Puang Lai Salassa sola Puang Tautongan. Da Kendenan. Iyo, jadi disanga Tumba Anggo tu napobaine Puang Tomare da Puang Buttu da Kendenan, na dadi to tau tallu nina. Jadi, iatu kurangi duka, male duka ke baine tinde Puang Buttu, pa sisala bang pakani tau ke diosoi, iatu kutandainna nakua lu lako ia Batualu, io dulang Batualu. Na dadi tu anakna io tallu disanga Payung, Tumba Payung na Papayungan. Pa den duka tau nakua lu lako Suaya. Pa kukua ko, kurang jelas, ta' pakurangi io lu Suaya tu tau nakua nene'ki tu Puang Buttu lo' mai Tongko. Kurang jelas. Ya, kurang jelas. Jadi iatu kuranginna disanga ia tongkonan dulang io Batu Alun, na naike baine, na dadi tu anakna io tallu disanga Payung, tumba payung na papayungan. Pakona nene'na ia tau, kona oso' mira ia tau ke, umba nakua. Iyo, ke nakui, kurre sumanga', iyo. Oke. Ya, oke lah. Kita sementara memantau masih dibuat katupa. Buat belundak. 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 Den duka la'pa'. Oh, den la'pa'. Den la'pa'. Persiapan nih. Piororo. Oh, piororo. Ya, oke lah, guys, kita cas dulu HP-nya. Sudah lowbat ini, ah. Oke, nanti kita lanjut lagi. Kurre sumanga'. Wah, semakin ramai di sini. Ya.